John 17, ohlisela kancane monitors ane. John 17 verse 17. Ufundeka ngohlobo lwesiNgesi. Sanctify them by the truth. Your word is truth. Kuthiwe phaya benze ndicela sisebenzise isixhosa esidala ungasicimi kakhulu ke ane uphinde uninyuselele kancinci. Sanctify them by the truth. Your word is truth. Bangcwalise ngayo inyaniso yakho, ilizwi lakho liyinyaniso. Sithandaze Thixo wethu namandla siyabulela ngezwi lakho, and we pray Thixo wethu namandla that you may open our spiritual ears, that we may hear and get the essence of your message tonight. In Jesus' name, amen. Eli gama lithi sanctify akuyo English esisebenzisa qho. Kangangoba xa use ofisini yakho andiqondi uba noba iofisi yakho ukuthetha isiNgesi like lisetyenziswe la gama or like lisetyenziswe qho. Ngubani oka alive la gama lisetyenziswa outside the Christian context? Ukhona umuntu okabona usanctify isetyenziswa nje kwincoko? Yeah, so ligama efana silihoye elithetha to be libufana no holy, lithetha ukohlukana, to be set apart, ukubekelwa bucala, ukohluka, ube special. Uthi ke ngopha uYesu bangcwalise ngayo inyaniso yakho. In other words, set them apart ngenyaniso. Lento yokuba set apart, siba set apart with directions or dimensions ezimbini. Xa ilizwi likaThixo likohlula or likohlukanisa, upwardly and sideways. Ndiyafuna ke niyihoye le nto ndizoyitsho. Xa kuthiwa ilizwi likaThixo likohlukanisa likonyuse, niyayikhumbula ingoma ethi wandiphakamisa? Kutsho ukuthi xa uvizwi likaThixo uze uguquke uyaphakanyiswa. Kubani okakhwela ibhanoyi apha kundi? Sibona izandla. Abanye bayiyekeleni. Cela ziphakame izandla. Ngizothi ndithi mabayeke. Ufuna kude kuvela abangayikhweli. Bazoziphendula bayiyekeleni ibhanoyi. Thank you. Xa ukhwele ibhanoyi, andithi ibhanoyi kuhlukanisa upwards. Izindlu zibanga kanani xa zebhanoyi? Xa seyifikele phezulu nyana azibonakala. So uba ngathiwa uyakwazi ukucommunicate nomuntu osebhanoyini, wena upha ezindlwini ezantsi, umbonise indlu yakho enhle, angayibona umuntu osebhanoyini? Yinto nezemenza angayibona, uphezulu kakhulu. Ngokuya esehlikela ebuye size ezantsi azivele izindlu zigqame ke ngwatsha ncome naye, hey yanhle le ndlu, yanhle le moto. Okay, masiyeke ke ibhanoyi sijonge ukukhwela phezulu endlwini ke. Ngubani okakhwele kwi-roof yendlu? Siza kuni ke ngoku. Ndiyancokola. Now xa ukhwele kwi-roof yendlu
Okay, masingathathi ke roof yendlu. Sithathe nge-skyscrapers ezi-stories ezininzi, indlu ezi-stories ezininzi. Xa uphaa phezulu masithi ukwi-16th floor, iimoto andithi uzubona umphezulu lo. Xa ukwi-16th floor, iimoto zipakwe sowuphaa. Uyakwazi ukuyibona entle? Mamgaxi omdala ndiyabuza. Ndithi ukwi-16th floor ukumgangatho we-16 phezulu. Wena ubugqibele ukukroba ngefestile zingekho imoto. Zize zifike zipakwe ngosowuphezulu. Uthumbuzo wami, ungakwazi ukuyibona imoto entle kweziya moto? Ngeke ukwazi kuba uphezulu, ubona nje only the top. Lento ndiyitshoyo ke inevesi, uPawulos uyayitsho lento ku Philippians 3. It's either verse 8 or verse 10. Uchaza lento yokuba separated upwards. Kutsho ukuthi uPawulos wathi esosindiswa ngali wakwamkela ukwenyuswa. Uthi zonke izinto ebekade ndizibona ngokuba zine value. It should be verse 8. Uthi ngoku zonke zonto ndizibona ziyinkunkuma. Kutsho ukuthi xa sele ungenele ilizwi likaThixo, izinto ebezinhle kuwe zinexabiso, kuze zona zinto ubhongoza ngazo ziyaphelelwa ivalue. Uthi phaya, ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele ekutheni ziyinxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu inkosi yam, endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke, ndizibalela ekuthini ziyinkunkuma ukuze ndizuze uKristu. So xa kuthiwa you are sanctified by the word, by the truth, izinto ebezizilibhongo oselfie, ukudla, ngeke ndibona abazala befota nokudla, ngeke usezantsi lo uncoma ukudla, kusho ukuthi uphi? Usezantsi. Xa uncoma impahla usezantsi. Because xa ilizwi liyalingena ziyaziba inkunkuma nabantu bezipeks. Xa selu-sanctified uthanda nje izipeks ezikhona. Awuthi ujonge ziyandifanele abaphemu, ziyandifanele abaphemu. Ewe akunamsebenzi noba ube ngumqashi othile zagcwala amehlo uba ziyakubonisa. So uyatshintsha kwi-tastes. So most yabazalwana ke bavele bacawa ilizwi alibenzi into, alibaphakamisi kwabona. Kangangoba xa se ilizwi likaThixo likusanctifyile likuphakamisile, zikhona izinto othi noba uyibona ifakwe kwi-status uvele ubone uba this is very low. Umzekelo ubone umuntu omthembe evele wafaka isikoro sebhola, ubone umuntu ubumthembile nanku efaka iPirates, ugqitha ngokukhawuleza we upha, because izwi likaThixo famba liyakukhupha kwiPirates, liyakukhupha kwiChiefs, liyakukhupha kuzo zonke izinto zomhlaba zibe inkunkuma. Uthi ke what is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord. Uthi, for whose sake I have lost all things and consider them garbage, that I may gain Christ. So xa ethi ke phaya uYesu, sanctify them by the truth, your word is truth. Ngokuya kuvakala izwi likaThixo ulamkela, izinto ebezibalulekile ziya zingabaluleki, because you are going up, you are going up, you are going up. And kuthiwa thina we are seated with Christ in heavenly places. Then into zasemhlabeni ke ngoku azibinakwa value kuthi.
xa sele uYesu ekugqibile ungakwazi ukubona isofa ezinhle zona ilichu noma nisala noba kuvuma abangaphakathi kusecaweni abecaweni akekho hayi ndithi xa selusindiswe kakuhle uyakwazi ukubona isofa ezinhle hayi ubona isofa eziqinileyo ezicomfortable ekuzohlala kuzo abantu kakuhle ba relax, which means you begin to look at usefulness yezinto. Izinto zithenga ngokokusebenza kwazo. Nindivile ke ngathi umuntu oniphikisayo apha. So xa kuthiwa sanctify kuthiwa ke okwesibini you are separated sideways. So wohlukana nezinto uye uzishiya uya uba distant, izono uya uba distant, naboni uya uba distant. Once kwafika izwi likaThixo, it has to separate you if ulamkele, because zonke izinto abanamabhongo ngazo abantu wena uzibona ziyinkunkuma. Then ndifuna ke sijonge uverse 14. Uverse 14 unento ayitshoyo phaya, the same chapter. Uthi, I have given them your word. I-Sunday school teachers must be Sunday school teachers forever, not ngomgqibelo. Mamchake. Ya mayingabe into yangomgqibelo. Musana uba ngabantu beclass ezingathi niyahola. Velani ibe indalo yenu. Verse 14 uthini? I have given them your word. Then uthi uYesu ke ngoxa sele ndibanike ilizwi lakho kwenzekeni emva koko? The world has hated them. Jika esa speaker lwa. Mna ndibanike ilizwi lakho laza ihlabathi labathiya ngokuba bengengabo abehlabathi, njengokuba nam ndingenguye owehlabathi. So xa songumzalwane ke ngoku ofumene izwi lakohlukanisa nabantu, abantu uba ngumuntu ovilizwi ulenze kufanele bakuzonde. If ukhona apha ecaweni umane umamela intshumayelo kodwa akhona omnye umuntu okuzondayo ngali ingxaki khona. Xa ungumzalwane uthandwa ngabantu bonke, yazi uba ikho normal loo nto. Kutsho ukuthi wena ilizwi awulenzi wena. Xa uvele ube nguFather Christmas, then ndifuna ke obabi basiveze livesi etsho lento ndiyitshoyo ukuba xa ungumzalwane, sizofunda 2 verses ezicacisayo uba xa ungumzalwane awufanelanga uthandwe ngabo bonke abantu. Uba bake bakuthanda bonke abantu, it means there is a problem with you and the word of God or the truth. Kunevesi apho uYesu athi yeah, kuni nina bathetha kakuhle ngani bonke abantu. Uba bonke abantu bathetha kakuhle ngawe, it means i-sanctification ayenzekanga kuwe. Kuvesi bani babe? Luke 6:26. Befama siniyijonge ezinokuthini ngoku kuba nisashaya njengayizolo. Luke 6:26. Yeah, nina xa bathetha kakuhle ngani bonke abantu, kuba oyise babo babesenje njalo kubaprofeti ababuxoki. So nam nje banomfundisi wenu ngoku, uba ke ndangumfundisi onconywa ngamahedeni, ndinconywe ngabo bonke abantu kangaba ngali bendinombuzo endinawe TO nengicingela uba nani ningawuphendula uba umfundisi osindiswe kakuhle kufanele amenywe kude kube kabini kwezicawe zabantu abaluphikayo usindisi. Xa engcwaliswe nyani umfundisi angaqhuqha kwezacawe.
baphinde bandimema ka abantu banalo ngxaki umxesho ngamabhongo ndilapha ndicawa ayibo uthi umbone efakwe kwiposter xothu uyayijonga le poster afakwe kuyo lo muntu eyale cawe engaluvumiyo usindiso yile cawe ethi ayiywe kamoya kusho ukuthi lo muntu into ayishumaye lapha ayiyo inyaniso because kuthiwa xa abantu banike izwi ihlabathi liyabazona kuthiwa ke what sorrow awaits you who are praised by the crowds for their ancestors also praised false prophets khawuveze NIV so xa ungumzalwane ke intentionally so not intentionally man awuzukwenza abantu bakuzonda kodwa fanele wazi ukuthi ilizwi likaThixo lizokwenza abantu bathethe kakubi ngawe abathile kuthiwa ke who to you when everyone speaks well of you for that is how their ancestors treated false prophets so kutsho ukuthi uba bonke abantu bayakuncoma namahedeni akowenu ayakuncoma nabazalwane bayakuncoma namagqirha ayakuncoma kutsho ukuthi wena ulimenemene ulilulwane ulunwabo utshintsha ikhalazi bonke abantu bathethe kakuhle ngawe bonke bayakupraise you nefrezi zakho awufunda nazo xa sidibana nawe niyaklika nithathane niyotya naphana tya khona kumnandi uyahleka kuvela nezinyo lesizo shuli ingxa ikhona phawo because befamba if you have the truth sanctifies you the truth separates you the truth cleanses you then masiye kwelandela ivesi apho uPawulos athi thina silivumba cela kuvulwe izifeni ngapha emva kwami azunichaphazela nini ndiva kuchisa mna niyagodola nina shame kusho kusebusika ninosasa ayibona into onosasa ngesingisi babe khawulezana nicela ivesi madodana hayi celani mina balela abantu baphamtana nizibani bancede 2 Corinthians 2:15 pha phezulu kuleliwe pha vukani bandla bo nilaleleni kanti le iyaphi ngoku ndithe lezi yazi ngasemva ngaphandle bazidibene zitheni hayi ke ndizosho xa sendipholile ndiyaziva kuyatsha kuyatuka masiyeke kuthiwa ngokuba kuye uThixo silivumba elimnandi likaKristu so inyaniso nelizwi likaThixo zikwenza ivumba elimnandi kuthiwa ke phakathi kwabasindiswayo naphakathi kwabatshabalalayo sina two groups of people those who are being saved and those who are perishing kuthiwa our lives are a Christ-like fragrance rising up to God but this fragrance is perceived differently by those who are being saved and by those who are who are perishing so xa ungumzalwane ulivumba elimnandi utolikwa ngabantu ubonwa ngabantu cela senze u96 emzongam ubonwa utolikwa ngabantu ngendlela ezingafani so kusho ukuthi la verse kaYesu ke ngoku iyajustifyeka ethi nina bathetha kakuhle bonke abantu uthi sinjengesiqhumiso thina esinevumba elimnandi uKristu asiqhumisela uThixo ukuze sinwenwe kutsho ukuthi uThixo kuthiwa silivumba menzekani mzwana kuthiwa ke sinjengesiqhumiso thina esinevumba elimnandi uKristu asiqhumisela uThixo ukuze sinwenwe phakathi kwabasindiswayo nabo baya kwantshabalalo kube sekuthiwani ke ngoku next mntanami iphunga laso isiqhumiso liyabarhaxa abaya kwantshabalalo uthi umbuzo wami ke ngoku amahedeni fala kuncome xa umzalwane ngale kuthene ukuqhwabela izandla
mabongela basho xa bekuteketisa abantu. Why uzoqhwatyela izandla ngama-18? Into ezokwenza uqhwatyela izandla kukuba i-sanctification awuyivumeli, you don't accept the truth. Kuthiwa ke silivumba elimnandi elidlisa ubomi kwabo basindiswayo. Ke ngaba ngubani owufaneleyo lo msebenzi unje? So xa ungumzalwane awufanelanga kuba ngokuya usivilizwi uthandwe ngabantu bonke. Ngokuya usivilizwi likohlula, likuseparata, likutshintsha ingqondo, fanele uba kukhona obatsahayo, then kukhona abeva kakuhle. So kuthiwa ke you should be sanctified by the truth. Ngumthandazo kaYesu lowo. Eyesithathu verse 15. Verse 15 siphinde emva ke mntanami uJohn 17. Verse 15 ke ngoku. Ebesini verse 14 kane. Kwenzeka ntoni na? Ndithi ubesithini u14? Ndibanikezile ilizwi lakho. Laze ihlabathi labathiya kuba abangabo abehlabathi nanjengoko nam ndingaqala umzokana wenqena uba ukubakopisa uthule nje nawa phezulu. Wena, what about you? Because befaba wena awubakopisi bona kodwa uyatsho ke wena ngomlomo. Ilizwi lakho ndiligqithisele kubo. Ke lona ihlabathi libathiyile kuba bengengabo abehlabathi njengokuba nam ndingengowehlabathi. Uthi I have given them your word and the world hated them. For they are not of the world any more than I am of the world. Then masiye ke ku verse 15. Uthi ke verse 15 uYesu anditsho ukuba ubasuseke ngokuphi kweli hlabathi libathiyayo. Koko ndicela ukuba ubakhusele kongendawo. So kutsho ukuthi uYesu uyayazi ukuba sizawusafarisha uba bebangajonga le verse ayitsho uYesu uthi in the world and in the world you shall suffer, but behold, I've overcome the world, something like that. So kuthi singabazalwane, when we suffer ngenxa yelizwi kufanele sazi ukuthi yinto elindelekileyo, singathi uYesu makayisuse lo suffering. Uthi ke andithandazeli ke ukuba ubasuse njengoko ihlabathi libathiyile, kodwa ndithandazela uba ubakhusele kuye onge ndawo. Nifumana le verse bayo? Because ingathi inendawo ethi in me you will have peace. Kuthiwa verse 16. Uthi verse 16, they are not of the world even as I am not of it. Abangabo abehlabathi njengoba nam ndingenguye. So uThixo xa ekusanctifya ngezwi lakhe end up John 16:33 kusho mfundisi. John 16:33. Mzongana into enzima ngamntamba uye ku John 16 because ku John 17 ngo bakufaka abantwana apho xa ucaca uba izandla zakho seziqinile. I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble. Then you must. But take heart, I have overcome the world. Uthi uYesu ezi zinto ndizithethile kuni ukuze nibe noxolo kum. Ehlabathini niyakuba nembandezelo. Yomelelani mna ndiloyisile ihlabathi. And abantu abangakholwayo o abantu abacawayo abangena inyaniso kaThixo, xa befuna wenza izinto zabo ezipha izantsi bayakuhoglisa bathi musuzikhethe ebantwini. Ngenive loo nto ndithi kuthi ungazikhethe ebantwini nasemsebenzini
uba awufuna ukungena kwi-baby shower contributions zomuntu ongatshatanga, bathi suso sewehluke ebantwini, abantu uzobadinga. And ndithe ke eTO, xa abantu bekoyikisa ngokuba abantu uzobadinga, akufanelanga uthi wena hayi ndiyabaza abecawe yam ngeke ndidinga abantu bekhona. Xa kuthiwa abantu uzobadinga, i-comfort yakho or i-defense yakho mayibe yiyokuba noba abantu ndizobadinga kodwa uThixo uzawusoloko engakum. Because uYesu nevesi ayitshoyo kuJohn 16 verse 32. Is it John 16 ba? John 16:32. Uthi, a time is coming, and in fact has come, when you will be scattered, each to your own home. You will leave me all alone, yet I am not alone, for my Father is with me. Kusho ukuthi uba ungcwaliswa ngezwi likaThixo, qiniseka uba ngokuya usuke ebantwini, usuka ezintweni ezimbi, uya usondela kuThixo, so that xa bekulahla noba ubathembile abantu, wazi ukuthi akekho umuntu owishayo uba hayi uye waxabana nabantu ngenxa yelizwi likaThixo ngoku thina sokuthwala. I mean, ndiyayazi into yoba singabazalwana singathembisana uba sothwalana, kodwa ithemba lakho lokuba sanctified hayi mayingabi i-backup engabazalwana. I-backup yakho mayibe nguThixo. Yabona ngomzekelo nami into endizenzayo zizinto ezidetermina ilizwi likaThixo. Bangakhona abantu abandilahla efamilini, bangakhona abazalwana abathi bandilahla, bangakhona abefundisi abathi bandilahla, bangakhona abantu abaninzi. So ithemba lam mayingabi into ethi ndiyawazi ama-CFA azoba nam. Ndiyathemba ke abantu bajonge ifowuni babhala into endishumayelayo bonke ngowatsho ndivezele ulwana. Akekho umuntu obhala nje into nansi bezosebenzisa igama lesizulu elino MAS. Usino uthanda kholelwa. Yima eli gama lithi rubbish kanti alisondelanga kwelo gama sina. Yo ezinyazi livanga ngoba ngubani legama. Ndithi kaloku xa uthiwa into yinkunkuma. Yima okay, make siye kulaa verse babi. Kangangoba inoba ikhona iversion man, andiqondi ubana ndiphupha. Ikhona iversion etolika uPhilippians 3 verse 8. Yes, qha iye isebenzise enkomo. Kodwa isebenzisa the same thing. Yima yintoni cow dung ngesizulu? Talungale. Ayike ngumzulwana ungalinga. Akekho umzulu wenyane apha. I-cow dung yintoni ngesizulu? Ngali, ningani ungale asixele ngesizulu ngali. Bulongwe ngesizulu. Hayi. Hayi ungali. Ubulongwe. Okanye. Ngali okanye alikho ligama. Alright, masiliyeke ke ligama. Mzongani. Nawe akhona usinceda ngayo awo phezulu because usivezele nje sike sisisaziyo. Kusho likhaba ikhethe lento. Ebenithi manga sanba sayifumana ke. So ndithi ke kuni bazalwane bami, ngokuya uYesu, uThixo kungeni izwi lakhe. Hayi ngamazudlwana lawo. Hayi unomtha bacawa namampondo. Asilindelanga nto benosli izawuphuma bamosha nongali ke ngiyithemba lethu lokugqibela. But ke basho into efanayo nabanyanisile. So ndithi ke bazalwane bami, xa besithi abantu ngali bazokushiya, ungalinge as a primary defense uthi abazalwane bazoba khona. Phinda ke zonke imntana, ngubani ozoba i-backup yakho? Ngulo ilizwi lakhe elikohlukanise nabantu kohlukene na.
Never count on people. Abantu siyafuna babe khona, kodwa never count on them. Masiphinde babi, is it 2 Timothy 4:16? 2 Timothy 4:16, no Paulos uthi uYesu phaya, yabonani kuza ilixa nakaloku lifikile lokuba muzokana. Kwenzekani muzokana? Ndicela apho phezulu nisebenza indlebe namehlo. Indlebe befamazi kwenze ngoku wema pha kula John ndithetha ngayo. Kushuta kumanyelwanga ntshumayelo. Ziyadisplaya nje ezi siphinda phamzonga. Mna benisithi uthi uYesu. Nangoku kuza ilixa selelikho apho nizohamba niye kwiindawo zenu nindishiya ndindodwa. Phinda kuJohn kuthiwa uthi kuza ilixa kaloku lifike lokuba nichithwe elowo aye kowabo nindishiye ndedwa ukanti andindedwa ngokuba ubawo unam. So njengoko ilizwi likusanctify yazi uba lisengakohlukanisa nefriend yakho engekho sanctified. Kaba nalapha ecaweni bakhona abantu engendibabone bevana ndica bayivaniswa yintoni abantu behluke kangaka, because omnye usanctified, omnye lilizwe, omnye usanctified, omnye lilizwe kancinci. Ndiyazi uba bevana kanjani abantu, because xa usanctified fanele nje ucace ube phandle. Sithi ke uthi ke uYesu andizuba ndodwa. Masiphinde ke zonke ku 2 Timothy apho uPaulos wayeye ecourt. Ndiyacinga ngokuba abantu obexabene nabo uPaulos ngenxa yezwi likaThixo abayanga ecourt, nabazalwane abayanga ecourt. Uthi at my first defense no one came to my support, but everyone deserted me. Ane ngathi le lokuzala kwenu le yosixayisa funa abantu bakudala babebeleka man xa emameni intshumayelo amane sithi umntwana esemqolo abangoku babhucabhuca izidlele kodwa akenza nganto ane ngoku nansikazi mane uyayibona inoba yile nto esikolweni ingayi nabantwana ukho lamantombazana azala emancinci ezikolweni niya nabantwana uyamshiya ekhaya sinebhadi ke thina sitishe ecaweni. So zithi ke kokokuqala ukuziphendulela kwam akubangakho namnye unam, basuke bonke bandishiya kwanga akungebalelwe kubo oko. Next abesele sithi noko ke inkosi yandinceda. So xa izwi likaThixo likuhlukanisa nabantu, don't count on people. Primarily yazi uba njengoko ilizwi linohlukanisile nguThixo endithembe uba akazundishiya, because okokuqala awohlukaniswanga lilizwi lase-Christian Family, wohlukaniswe lilizwi likaThixo. So ngumnikazi welizwi emawumazi uba ngeke akushiye. Uthi ke noko ke inkosi yandinceda yandomeleza ukuze ngam uvakaliso lweendaba ezilungileyo luzaliseke neentlanga zonke zive, ndaza ndahlangulwa emlonyeni wengonyama. So xa ungumzalwane musufana nabazalwane bathi xa becawa bacawela uba kuze kugcwale emingcwabeni yako kwabo. Kaba xa besibala ethi abantu abadingayo emngcwabeni ubufumene abazalwane abathathu abaculayo, noyi-1 okhalisa keyboard, noyi-1 ozoshumayela, nabayi-6 abaphakamisa ibhokisi. Bangapho abantu thena ndandimanyelwanga njalo. Ndinomdla kawezi uba uzofaka zathini kale nto ndiyishumayela. Masiye bangapi 3 worship abaculi, 1 keyboard player, ngumshumayeli, ngabebhokisi abayi-6. That's 11. Wenele umncwabo awudingi intente, ningenela kwigazebo.
umngcwabo nobungcwaba umakhulu wakho hayi kuphekelwa nabantu abambalwa anga uma umchakela uzicingela ukudla okay ke singathi ke bangaka abaphekayo ke ngabacula uthi abacula boqa bayopheka kaloku sibala apha kwimeko apha bakushiye bonke abantu kutsho ukuthi okay ke masibafake ke ezimbizeni ke bangaphi abasezimbizeni 6 ne so sina 17 now umngcwabo njalo ngeke kube inhlekisa elalini kodwa ngeke uqhube so xa singabazalwane masingezi ecaweni sizele isapoti bayatshintsha abantu xa usecaweni wohlukane nezinto wehlukana nabantu ngenxa yezwi count kumnikazi wezwi uba uyabona nje bande lapha kungenxa kaThixo and uPawulos epha wengabhujelwanga usekhoti batawa kwethu abazalwane abayanga kwabona umzekelo ninababona abathosi abantu begcwele pha iPE ithulelo abakathosi abantu bakathosi begcwele pha kwelo xa siyakhala sonke sithi hayi abantu lo muntu is alleged to have raped abantu kodwa abantu bayacula bathi upapa xelelana abantu sebadala uba ngibani uthosi andifuna ungena ematyaleni phela so aba bethu abantu abaminathi babaleka xa ukubi so fanele wazi uba if uhlaselwa ngenxa yezwi uba wohlukane nabantu wohlukana nezinto wazondwa lilizwe ngenxa yezwi ngumnikazi wezwi ongazokushiya ungalingi uthembe uthala uyabona xa sebesithi khona abantu abadla ngokutsho bathi don't inherit other people's enemies andithi kuthiwe nawe musumema abantu uba bazojoyina now ndifuna ke sicothise ezi statement sokuba musukumema abantu ukuze bazonde umuntu kunye nawe siyinyaniso ngokwaseBhayibhelini noba siyonyaniso uba wazi uthi andazi khawuze nazo kuba ndiza kuphathela umuntu fanele angabamema abantu baze bazonde umuntu kunye uyabamema but uMatthew 18 abantu abaninzi asemqwalasela uMatthew 18 uMatthew 18 sino ngokumema ibandla lonke khawuveze uMatthew 18 uMatthew 18 kuthiwa xa umzalwane wakho etheni ekonile yakuye nobabini uba keva ubize omnye noba babini uba akeva umsebandleni uba akaliva ibandla mthatheni ngokuba unguloni ngevaniyo naye vele uveze lesithathu kezonke this verse is verse 17 ngenxa yexesha ima asikho sisixhosa vese isixhosa kuthiwa if they still refuse to listen tell it to the church if they refuse to listen to the church because okoqala lo mzalwane njengoko andithe bexabene nawe wedwa so naluzana you lost each other so ubuzama ke wena uba uphinde umuyine kuthiwa ke uba uthe xa udibana naye wavuma lo mzalwane uyobe umuwinile but uba kavumanga biza abanye omnye noba babini ne then aba babini xa sele ebohlulile naye ngoqinisekileyo buhlukene naye in a way then kuthiwa ke ukuba uthe akabeva nabaxelela ibandla ukuba ke uthe akaliva ibandla kuwe makabe njengabo ungenabudlelwane nabo mpela so nebomi simple so ungalingo ndiyile kuye ndabiza ababini kwaphawule kuba nguye onileyo akavumi sayisebandleni still akavumi kutsho ukuthi ke ngoku we agree silibandla ukuthi lo ungumuntu esingena budlelwane naye mpela so kwi loyalty awukwazi zikhona ezi philosophies uzibona bazi impractical and really irrelevant so kufanele wazi ba xa ungumzalwane
uxabana nabantu, uzoxabana negroup if you don't want reconciliation. Aba bantu bambone right laa mntu because wena awufuni ukuvuma uba wrong, bazokuthatha ngokuba ungumuntu ongenabudlelwane nabo mpela. Yes babi. Utachaki obenezela pha kwaba bantu baya kulaa mngcwabo bala abombayo. Abombayo. Bangapha abombayo ke ngoku? Ngaba baphakamisayo abayi-6. Hayibo ukuba ukhamzi yakhala uba ngeke ndimbe ndiphinde uyophakamisa umzimba ningancanga. Nifuna ama-shift ke ngoku? Hayi babaya maninzi. And ibhokisi phela ku-6 feet nasi ingcwaba. Kutsho indlela vese yomtshisa ke. Andixeshisa utshiswa umuntu omnye lo ufaka laa nto pha. Ndike ndabukela enye izolo ifakwa pha kugogothile onenwele ezimhlophe. Faka nezo nwele zakhe. Bamvalela, bamtshisa. Wanyakama mntam befile. Befile xa efile umuntu akeva. Then into endinixelela yona yobazalwane apha kukuthi don't count on people. Xa uzondwe ngenxa yezwi likaThixo, yazi ukuba umuntu ongazukushiya nguThixo. Make siye ke ngoku kwaba bantu base-Asia ababeshiye uPawulos. Into endizoyiveza ke ngoku ngalena ivesi, ndizoveza into ethi uPawulos xa esithi abantu baye bamshiya kodwa uYesu wamomeleza, akathethi ukuthi akabadinga abantu. Sizoyibona loo nto kwaba bantu base-Asia uba bamshiyile, yaze indlu ifamily ka-Onesiphorus, is it Onesiphorus? Ifamily ka-Onesiphorus yangamshiyi. So uyayi-appreciate loo family, which means in as much as ukuba sibadinga abantu kodwa primarily kuThixo ekufanele sigarante ipresence yakhe. Ima omzongana nisabanika la mavesi baba. Kaloku uba vele undixelele yasilibazisa. Hayi uthetha wedwa phela xa uthethela phansi. Ntoni ngu-2:15 ntona. 2 Timothy 1:15. Kanti wena mzongana ucawaphi? Wangazi nenye ivesi mntam. Inoba ucawa kwa-Microsoft. Ucawa e-Microsoft Assembly. Now, uthi, you know that everyone in the province of Asia, ningayicima ke ngoku i-fence, everyone in the province of Asia has deserted me, including Phygelus and Hermogenes. Uthi uyazi ukuba kwiphondo lase-Asiya ndishiywe ngumntu wonke, kumke nkqu noFileko noHermogene. Kusho xa umzalwane yazi uba ngenxa yezwi likaThixo uzokohlukana namahedeni, uthi wohlukene namahedeni unjalo uphinde ushiywe nangabazalwane possibly. Then uPawulos ke verse 16 mntanam uthi kodwa usapho lakwa-Onesiforo lona uThixo angalenzela inceba, kaloku yena wandinceda kaninzi xa ndandinengxaki. Zange yena abe nazintloni ngokundihambela entolongweni. Ndizama uveza ke into ethi uPawulos ubelindele uba abazalwane bazoba khona xa evela ekhothi. Ababikho, akaphatheka kakuhle. Wayikhalaza loo nto wathi kodwa yanga loo nto ingangabalelwa kubo. Kodwa apha uyaveza ukuthi nangona ikhona inkosi emomelezayo, kodwa uyabadinga abantu abazomomeleza kuba nanku u-Onesiphorus nefamily yakhe ekuthiwa bamvakatshela. Izama ukuveza ke ukuthi bazalwane singalahlani. Nivele nithi hayi umntana umfundisi ebetshilo wathi hayi umuntu uzovela akhawunte on the presence of God. No, i-presence of God ndiyitsholo xa sele kukubi, because ngamanye amaxesha abazalwane bangamagwala bangoyika ukukusapota phantsi kwazo zonke imeko. So sithi ke ilizwi likaThixo ke it sanctifies you. Then ndifuna ke sijonge
siphendule imibuzo. I want us to look at 4 facts about sanctification. Ndifuna sijonge into eziyi-4 ngokungcwaliswa oku. 4 facts about sanctification. Into yokuqala endifuna siyijonge yi-goal. What is the goal of sanctification? Xa kuthiwa uyangcwaliswa, uyahlanjwa, uyaklinwa, uyohlulwa, what is the main goal? That is, usanctifyelwani. So the main goal for sanctification, ngicela befama ningayiphendula kodwa nani. Yeah. I-goal ye-sanctification kukuba ufane noYesu. Injongo ye-sanctification ngali ayisikuko uba unconywe kuthiwe ungumuntu oziphethe kakuhle. I-goal ye-sanctification kukuba ufane noYesu. The goal of sanctification is being like Christ. Siyifumana phi ke lonto? Siyifumana kwi-verses ezininzi kodwa ku-Romans 8 verse 29 uyasicacisela ukuba asihlanjululelwa ukuba sibe ngabantu abane-morals. Sihlanjululelwa ukuba sibe ngabantu abafana noKristu. In other words, asihlanjululelwa to be good. Sihlanjululwa so that we can be godly. And then once you are godly, abantu bazokuzonda. But if you are good, uSatan ungakwazi uba akwenze ube ngumuntu good. So fanele sazi ukuba if you are godly, people will hate you. But if you are good, ungaze sithandwa somuntu wonke. Uthi for those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. That's why in the city, xa ungumzalwane awubusili utywala, awubuseli utywala, awuyi kwimicimbi enga-approvewayo nguYesu. So sanctification is not about turning a new leaf in terms of your morals. Hayi bendibhema ngoku ndiyekile ukubhema. Asiyeki ukubhema qha. I-goal kukufana noYesu. Ima ake ndibuza phaa kuni bazalwane. Anike niyiqaphele into yokuba umzalwane o-sanctified makasithi ebetshaya intsangu. Uba uyeke intsangu waze wasindiswa nyani. Okay, masiqale. Uba umzalwane uyeke intsangu, hayi man. Uba umfana uyeke intsangu kube sindisiwe, ibifamba ifamily yavuya nobiyahlupheka. Nithuleleni. Ifamily naku umntwana uguquke enteteni washo wayiyeka intsangu, ifamily famba yavuya noma cha. Iye ivuye ke? Yes. Iye ivuye kuba bade bayincome bathi yo la cawe. Imncedile umntana mebetshaya intsangu ebephuza utywala. Ndizama univezela ukuthi xa ungekafiki kwi-goal ye-sanctification bazokuthanda abantu. Because usube usekwi-level yokulunga qha. Now, lo mfana engwanti uyiyekile intsangu ifamily biqhwaba izandla athi yo umfundisi umjungula siyambonga apha efamilini. Lo mntwana yazi utsho wabuyela esikolweni. Then xa sekuthiwa khumngquzo ke ngoku. Umuntu o-sanctified lilizwi likaThixo uzoya emngquzweni. Xa esithi hayi izova njani ifamily ngomjungula lo ebeshumayezela mntana. Athi hayibo uyazi bendisamncoma, uyazi omnye make sithi mhlambe umntana uguquke ngoJuni wangabikho umngquzo. Wayoba ngoDisemba umngquzo lo angazuya kuye umntwana kube linganiswa uYesu. Uthetha bangeke ndizifumana ipresents apha ku-August, apha ku-September,
xa ndivakatshele kwi-birthday yakhona ndiphuma ndiphethe icala lombhako. November, then ngumnquzo ke ngoku ngeDisember 16 kaDisember yeholide. Nge-16 kaDisember ngumnquzo livele ibutho lingayi pha. Xa kuditywana nam nge-25 sihlangana somehow kulomzi walomzalwane izondithanda la family. No, that's why ndifuna unixelela ukuthi imajority yabantu abazibiza ngoba bangabazalwane bayathandwa because abayijonganga igoal, baphelele on being good. That's why you'll find ukuthi nakwezinye icawe nje ezininzi, kwiicawe ezininzi bayathandwa abantu because icawe yakhona imncedile wehlukana nezinto ezimbi, ayimncedanga uba ohlukane nezinto ezimbi kunye nezinto ezi-ungodly. Uyabona xa sekuthiwa mhlawumbi khona into kuthiwa into lento yokutyhila amatye, unveiling. Andikho ni-unveiling lidibena le mini yomngcwabo, irayithi kasibe nangxaki yayo. Kodwa ikhona le kuvele kuthiwe kuzotyhilwa amatye, uxhelwa inkomo, kubizwa abantu, kuzwane kubo. Abantu abamnyama dade ndiyayithanda imosharha. Into eyenzekayo inoba le nto abantu abamnyama banobubele. Bahle befuna ukukhupha into noba akukho ntoni. Now, naku ke ngokumzalwane wethu uyabizwa kwityhilomatye, uzothi lo mzalwane akazuya kwityhilomatye. So that's why ndinivezela ukuba injongo yokungcwaliswa ngelizwi likaThixo ayikukuba ube ngumuntu one-good morals, kukuba ube ngumuntu ofana noYesu owenza izinto ezigodly. So that's why ke ngo you'll find ukuthi ezinye families, for instance, uphalwa umntana wabo uguqukile apha eCFA, ngizozanga eCFA aguquka umntana wakhona and angajoli. Uyazi ba abazali bahlutshwa abantu ababo, abe lapho umntwana angajoli angathini, kodwa uphalwa inye into ezomcaphukisa umzali ile ndawo efana noYesu, because lo mntwana akazuthi hayi ekumetsheni nasekuphuzeni itywala nasentsangweni, uzothi hayi nakwizinto ezamkelekileyo kwisociety ezingamkelekanga kuYesu. Ndizama ukugqamisa into ethi intsindiso ne-sanctification zenzelwe i-goal of being like Christ. Christ lowo wazondwayo, kuthiwa ke phaya, predestined to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brothers and sisters. Ke kaloku abo wayesele bazi kwangaphambili wabamisela ukuba babe ngumfanekiso wonyana wakhe, ukuze unyana wakhe abe ngwamazibulo kusapho olukhulu. So that's why ke ngoku xa usindisiwe ngokusandoguquka, ifamily yakuncoma, i-friends ziyakuncoma, because usayeke izinto ezi-evil. Bazoqala ukuzonda xa sele uyeka izinto ezi-ungodly. So ubuya Paula, is it 2 Timothy 3:12? 2 Timothy 3:12 uthi, and anyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Kambe intshutshiso yomfikela nawuphina umKristu ofuna ukuhlala esoyika inkosi. Akhona amaKristu nje abazidla ngoba bajoli abathi kodwa bagcwala kule mitshato. Umzekelo ngoku xa ungumzalwane fanele uye emtshatweni womzalwane neyedeni ulinga uphendule, kanti awuzuyimela. Umzalwane osindisiweyo, sanctified. Antisithe izwi likaThixo lifike lashintsha ingqondo yakho, lashintsha standards by which you judge things. Nako umzalwane ke ngoku utshata nehedeni elungiyise umntwana. Umzalwane fanele kulo mtshato. Zathule izingongale azifuni nje ukuzifaka.
ndiyabuza, uyazi uba sizuphuma apha ecawe namhlanje, ndithi hayi aba baphendulayo ndiyabeva shem ningatyhafi, ndithi umzalwane umenywa ngumzalwane otshatane yedeni. uThixo uthe abazalwane mabangabi unequally yoked namahedeni. Ndithi ke ngoku if izwi likaThixo ulifumene ungaya na kulo mtshato, then ndinithini ke xa ndive kuthiwa niyile? Ndinisike because alono benidle izono. Ane ikhazeni yakho esindisiweyo xa izifumana uyise womntwana ethe unyuka nengalo, sekuvumelwe kulo mtshato, kazi uba nizoyimelana le nto. Uthini mama uGaxe? Okanye udadewenu, yaba ngisithi ngudadewenu utshatane yedeni and leya kufowunela, yes bari sendikuthengele neruji, ndifuna ube intoni likhapha umakoti, metron of honor. Niyazithanda ke zazikhundla ndiyanazi, nifuna ukulalazela kweza lokho. Uzoba imetron of honor, kutsho usisi wakho ngamabhongo, uyazi ubusibari wakho, kuthiwa usibari wakho yintoni usigwiza kanye? Into usigwiza umuntu othi intombazana ngudadewabo indoda yakho. Okay, masiye lo sigwiza siyenzana. Ndithi ke naku beza ngamabhongo because abantu basigqiba xa sebeza ngamabhongo, athi nje izihlangu sendikuthengele unxiba usayizibani kanene, i-two piece epinki, ndikuthengela iblouse ebomvu, ndikuthengela uzofika nje wena sowunxiba undikhaphe and ndithembe wena and kwamna ndiyayibona uba le cawe yakho imnandi ngahle ndiye kuyo. Ke ngoku siyaya kulo mtshato, never niyazi bakhona icawe andikhoshwa nobisayenza naloo nto, icawe elapha elisikisini xa umzalwane etshata neyedeni babengayi bonke kuthiwe ubuyile ke ungafika ubiza igama lethu pha. Kangaba abantu abaninzi bemka kulaa cawe because bafuna utshata namayedeni. So what I'm trying to impress yinto ethi injongo ye-sanctification asikuba uziphathe kakuhle, kukuba wenze into eyintando kaThixo. That's why you'll find ukuthi umfundisi wakho uzoba intandokazi kowenu until kubekho izinto abazibona zingekho evil, kodwa wena ube uzazi uba azikho godly and then you don't go to them. Enye into endiyiphawuleyo emingcwabeni mama uGaxi, ingathi kudala emingcwabeni kwakuxukuxwa emva kosuku lesithathu, njalo na okanye ndandiphupha ukuxukuxa laa nto yokuhlamba ingubo nayo yonke into kudala, nothi ngoku kwakungaveka usitansi emva kosuku lesithathu. Omama uGaxi sebelibele ndweza, wazi ntoni wena kuqumbu sisi? Kusho ukuthi anikho curious nina ngezinto yewezi? Hayi uzoza pho kuwe shem, inoba nivuka kwangoko le nto nizela. Kusho ukuthi niyozela napha emsebenzini okanye niye nireserve ubuthongo nibureservele icawe, thenda uzela emsebenzini at least yima buthongo bam nditsho ngemalanga nje pha xa sekukhona. Oh, aba batitsha ngicela veni phakame nibe ngathi imagine ibhodi ke nibe nibhala. All right, uthini ndweza? Tata bendithi ukuxukuxa kwakuba next weekend, next Saturday. Next weekend, ne? Yeah, kodwa yayingabi the following day, but uyaphawula uba ngoku iSunday yona kuhlanjwe ezampahla ngayo, yona nixukuxa ngayo. Ke ngoku asisuxabana ke ngoku because ngecawe mna sino ndime apha ndikubalile apha ezitulweni. Nithi ukuthi ngathi nina mama uGaxi le nto yenziwa akuxukuxa?
nithi kuthini kalona funa i-term enisebenze Balkams Okay, Tata. uphalaza hey ebhizana uthiwa uyaphalaza ongasebhizana wasePortland Jones nithi into lePortland Jones Imake, Tata. Inoba ke yenziwa, yayisenziwa ngeveke elandelayo. Idibana kushulile kandweza idibana nefocholo, ukuhlanjwa kwefocholo. asidlambe fosholo thina kulanda wethu Into nayo ke ngokuna inoba abantu sebeyilungisela ngohlobo abantu bonke balapha abazubakho abantu abahlamba lempahla mayivele isoske ihlanjwe ngosuku olulandelayo. ima why nikhethi cawo antsho wena why nikhethi cawo kulanto yenela gumbi lenu pha Lusuku olulandelayo. Lemgqibelo. so lusuku aninandaba nabalulandela luthini uba bekuyimonday yima kutsho ukuthi icawe lusuku olulandelayo olungenanto yakwenza because what if lolu suku lukhethwa lumngcwabulo and kude kutsho ukuthi ungabashiya abantu bazoncedisa wena kwathini ube ngumtshakazi wase-CFA ke denzela uba ungabi comfortable xa usenza loo nto uqiniseka uba uzodicacisela uba kwenzekani at least ndicingela uba ke qhamsa eyona compromise esingayiritsha eyokuba undiripotele xa ungumtshakazi ube sele uthetha nefriend yakho yalapha ecaweni uba ikuxelele xa sekushunyayelwa then xa sekushunyayelwa ucele kulaa family ubuzwe emotweni okanye endlwini yakho uyomamela intshumayelo ube sele undixelela uba umamele so that intshumayelo yami ingabi neencoko kakhulu ikwazi uba at least ithathe 1 hour 30 minutes enzele uba abantu basemzini bazi uba uyacawa bazi uba you are sanctified yabona that's why ndivele ndayikhetha le ntshumayelo sayibiza ngoba it's a sanctified life. I-sanctified life is a life of persecution nabakucuphileyo abanye bangakhetha le Sunday nje kuba bejonge wena kubo bonke abatshakazi and kweli cala lokutshata ke ngosindo singayilungisa kanjani because ke emngcwabeni awenziwa yikhabo umngcwabo wenziwa likhaya but idate yomtshato ingathi abantu abayikhetha kakhulu ngawo batshatayo nditheke mna xa besithi ubaqhamza abantu abalapha ecaweni yintoni bangatshata ebusuku lwesihlanu yima andithi ningenibona abantu benxiba into ekuthiwa zi-evening dresses evening dress lana yintoni la dress imenyezela yinde emnyama evening gown evening gown igown sabantu yokulala so anti niyazi uba ebusuku kuba khona igala dinners kuba khona yonke then why umtshato ungabikho ebusuku kaba ukhona omnye umtshato weye kuwomhlengi engqeleni wawuzongena ngo-6 then ekuseni ke ngoku kube kuyiwa kuloo ntombi ngomgqibelo then ngecawe ke ngoku uya ecaweni okanye ke uvele uyidibanise but into endiyiphawulayo uyazi aba bantu bangazama ubunga ecaweni bavele baxhela igusha njengecawa khona ngoba ezikhona bezixhelwe ngomgqibelo so ndizama ukuthi i-sanctified life is being attacked if you want to live if you want to live a godly life a sanctified life in Christ you will be persecuted so ndizama ukuthi ke lento yangecawe ke mamgaxi uba and ke nina kunzima kuni nasenibadala because seningabantu abathenjiweyo pha bave batsho sisithembe wena makhulu njengoko babhubha bonke omama uba ukho nje ngeke kubekho lo mngcwabo lo muntu ngeke angene tu egodini funeka nazi uba if you live a sanctified life you have to be intentional so sithi ke i-goal of a sanctified life intoni being like Christ isiphelo nesiphumo nento ozikala ngayo uzikala ngokuba njengoKristu okukulethela intshushiso. Number 2, the agents of sanctification.
ngobani abenza sanctification? What are the agents? Who are the participants of sanctification? So uba sibona umzalwane engade ahlambuluke angade abe njengoKristu, ngobani abangabhlenywa? The agents of sanctification are three. Number one, God is the agent of sanctification. Sifumana apha nguThixo okuhlambululayo. Sifumana lo John 17:17. Sifumane ku 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Lega 17:17 bese siyibonile mzongana ungayinota nje kodwa ndifuna phaya kuthiwa sanctify them by the truth, kutsho kuThixo uYesu uthandaza kuThixo kuba ukungcwalisa kumsebenzi kaThixo. Masiye kodwa eyona ingqalileyo ku 1 Thessalonians uthi, may God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. So ngokuya ungcwaliswa uyusahluka wenziwa nguThixo. God is the agent of sanctification. Number two, the Holy Spirit. Umoya ingcwele naye ngumngcwalisi. Ngumoya ingcwele okungcwalisayo. Ukungcwalisa njani? How does the Holy Spirit sanctify you? Umoya ingcwele ukusanctifya through your conscience. Akuxelele uba lena into wrong ungayivumi. Lena into wrong, lena into wrong. So xa ngumzalwane omamela umoya, cha abantu xa abazalwane bangowabantu banomoya ane ufika bevula emingquzweni, bevula ngomthandazo emembulweni. Uxa kuba uphi umoya ingcwele kulo muntu emva kokuzoyicawa nathi khatha on Sunday abhuda phaya. So masazi uba umoya ingcwele akuyonto yokubufundekele xa wena ulila into engapheliyo lapha. Umoya ingcwele is an agent of your sanctification. Umoya ingcwele, that's why kukhona amavesi ethi hambani ngokomoya. Xa kuthiwa hambani ngokomoya kuthetha ukuthi lawulwane, yenzani le nto ishiwo ngumoya ingcwele. So the Holy Spirit is an agent. Number three, the believer, umzalwane. The believer, kodwa ke kwi-believer sifaka into ethi the believer's cooperation. The believer's cooperation. So umzalwane yena makasebenzisane noThixo. Ukuze ube sanctified, you should cooperate with God, cooperate with the Holy Spirit. Philippians 2 verse 13 and verse 12. I think xa sifunda kanjalo it would make sense in terms of lento endizama ukuyitsho apha. Uthi Paulo says, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purpose. Hello NLT mzongana. Uthi uPaulo sepha nguThixo ngokwakhe oninika amandla okuzimisela. So amandla okuzimisela uwafumana kuThixo. Ukunika amandla okuzimisela nokusebenza. For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases him. So that's why sisithi uThixo bomi nguye oligosa lokungcwaliswa kwakho. Kuthiwa kuba oveze yeyibelevesi. Kuthixo linika amandla okuzimisela kuthiwa for God is working in you, giving you the desire. Uba kukhona into embi ekuthiwa yenze nguThixo faka kuwe idesire ukwenza lento right. So he gives you both the desire and the power. Then verse 12. Then again, xa uThixo sekunikile kuthiwani ke ngo, dear friends, you always followed my instruction when I was with you, and now that I'm away, it is even more important. Work hard to show the results of your salvation, obeying God with deep reverence and
and fear. So ithi phaya nam zihlobo zam, nani zihlobo zam, njengoko nihlala nimthobela uThixo xa ndilapho, nangoku ke kubaluleke ngakumbi ukuba nimthobele nokuba ndikude. Lufezekiseni usindiso lwenu. Cela wenze NIV nesixhosa esidala. Ndifuna le version ethi work out your own salvation with fear and trembling. So uthi phaya uPawulos, njengoko nisoloko nithobela xa ndikhona, mthobele uThixo ke ngoku. Continue to work out your salvation with fear and trembling. In other words, le nto uMoya Ingcwele ayisebenza ngaphakathi kwakho, la desire akunika yona, work it out. So that's why nsithi ke umuntu funeka acooperate. Awunothi wena uhamba uyongena ebharini ube sosithi uMoya Ingcwele uzokungcwalisa. Awunothi uhamba uhlala kubantu abachaya insangu uthi uMoya Ingcwele uzokungcwalisa. Cooperator nawe noMoya Ingcwele. So ngobani agents? The sanctification, God, the Holy Spirit, and the believer's cooperation. Because when awuzingcwalisi kodwa you yield to the Holy Spirit's influence. Then masigqithe ke ngoku omzokwana ndathi notes mazibhalwe ngoku ndithethayo. Mhlawumbe ndibaxhesha kakhulu. Masiye ke ngoku kwi-tools. Tool, inye i-tool of sanctification. Tool of sanctification. Yintoni i-tool, isixhobo esisetyenziswayo ukungcwalisa. Yintoni isixhobo esisetyenziswayo? Ngosigqiba ukuyifunda ngoku. Ungcwaliswa ngantoni umuntu? Ngantoni? Ngezwi. Andilutshilo pha uYesu uba sanctify them by your truth. I mean by the truth. Abe sethi your word is truth. Sithi xa ungcwaliswa ungcwaliswa ngezwi. Xa uwenziwa wahluke, uyohluka ebantwini ngezwi, uyohluka nanezono ngezwi, uyahlanjululwa ngezwi. Now, I want us to look at the metaphors used to define the word. Metaphors used to define the word. I-metaphor yintoni ke? Okay, imizekelo esetyenziswayo ukuchaza izwi. Ezi metaphors zii-metaphors ezisetyenziswa ukuze izwi likungcwalise. Kukho le ndingayifuniyo ke ekuthiwa izwi sisonka. Hayi andiyifuni leya mama. Ugaxa. Le uthi ilizwi sisonka. Hayi ke abantu abathi sobiza umama ugaxela azosondla. Hayi. Andiyifuni loo nto leyo. Undlwa ngezwi lapha. Omnye ke ukote was it 1 Peter 2:15 apho kuthiwa walangazeleleni njengentsana amasi alilizwi. Ndithi ke uburhalela ukudla ungasuthi ngamasi ke sizobiza umntathi kwazosincancisa. But andiyifuni leba kuthiwe uzosondla. Noba kangabana xa ndishumayele hey but ndijifakaze kakuhle le inoba sezigqibeleni soyigqibele soyigqibile into zoyitsho ku-testimonies. Ndisaqhubeka phela mna bhala. Okanye okushilo upapa uvele waplana inotes zika 5 minutes. Waqonda uba ndigqibile ke ngoyi-5 minutes. Okanye kuphela i-ball pen. Where's your pen? Shame. All right. For it is God's will that doing good you should silence the into leyo. Ayi, ngubani la verse? Eyobisi. Verse 2 kusho uba umfundisi zonke. Sorry nina nibhalayo abantu abakithi. Comment. Uthi like newborn babies, crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in salvation. Koveze NLT funda babi. Khona umuntu othethayo ngapha. Uthi uTat Makhasi.
Amen, Tata. Can't a pastor or a spiritual leader be also an agent of sanctification? Yes. Okay, masimfake nomshumayeli. The preacher. Kodwa ke ishumayeli lenyana. Enganithembiso uthembe ubhanqa bezithembiso zamhlabeni. Thank you, Caslen. Masimfake nomshumayeli. Kwazi uba njengoba ezoninika izwi likaThixo. Uyi-agent, but singambiza ngoba intona nehlala labe yi-agent as such. Okay, masimfake pha umshumayeli lo muntu oshumayela izwi singambiza ngoba is a participants because alihlale libe ngathi originator kuye. Because umzekelo ngapha ecaweni mina njengomfundisi wenu the responsible for your sanctification yenu. That's why awuzuye emngquzweni kuba uyazi ba I'm going to disapprove of that. I think izinto ezinjalo in that sense. Then sithi ke i-metaphors ezichaza izwi izifanekiso hayi ma yintoni i-metaphor? Intoni babi? Izinto ezi-symbolic zintoni ngesiXhosa i-metaphors? Izikweko nezifaniso kwakuthiwa zintoni? Izigaba zentetho. Yendreza kanti zange usithisha iXhosa kungathisha ondreza madoda. Azuzifaniso. Zizigaba azuzigaba zentetho. Umel zinayo uyameltha kule ndawo kuyo because ungebe phambi uyasixelela. Okay, masiyeni ke bazalwane. I-metaphor yokuqala kuthiwa the word of God is the sword of the spirit. That's the first metaphor. Kutsho ukuthi ndicinga into ezimbini ngokuqhamza xa kuthiwa izwi lilikrele. Ndicinga uba mna xa kuthiwa lilikrele izwi kuthetha uba ulwa ngalo. Ulwa noSathane engqondweni. Ulwa noSathane engqondweni. Niyazi uSathane uyakwazi uba akulwe engqondweni avela afuna ukukhupha ecaweni e-right. Ufumane zonke izizathu zokuphuma. Ukugqibile uSathane apha engqondweni okanye akuvele akuhlalise ecaweni erongo. Okanye avele akwenze ube powerful uvele uqhephule kwalo cawe uyoziqalela yakho. So abantu abaninzi bayakwazi ukukhupha amadimoni benze yonke into but when it's time for spiritual warfare ngoka Ephesians 6 verse bani? Verse 17. Ephesians 6 verse 17 izwi likrele. Xa uvele ozele ngoxa sishumayela uyolwa ngantoni? Sinika amakrele apha ndihamba ndinika amakrele ndinika izixhobo la ulele wena. Into ezoyenza uvuluthathe likrele uvule uzamle uhlabe kwabazalwana apha. Akulalwa ngexesha lokunika izixhobo. Xa sikushumayeza, xa sishunyayezwa, siyaxhotyiswa, sixhotyiselwa i-attack esizodibana ngomso. Umzekelo ngo ndinixelela uba xa abantu besithi abazalwane bazonilahla nathi sinilahle, uyamxelela umuntu awuthi abazalwane bazoba khona, uthi uThixo uzobe khona. Uzothini ke uzombela wedwa umntwana? Okokuqala xa ungumzalwane mos i-sanctification ikwenze umngcwabo wangabiyo nto ibaluleke kakhulu kuwe. Umuntu ofileyo anguyena umuntu obaluleke kakhulu kuwe because uphakanyisiwe ngohlulwe wena. Uyazi ba umuntu ofileyo ngumuntu oluze ivalue ngoku. Ii-memories zakhe zisekhona kodwa uluze ivalue. Kangaba umuntu eluze ivalue kakubi. Iwese yakhe into akafani umuntu uwese kunenja, inja iyalahlwa. Kuba ngekulahlwa umuntu singafala ivumba. Hayi, i-metaphor isikweko. Or uthi in Xhosa a metaphor or isikweko is a figure of speech that compares two unlike things stating. Thank you very much. Kuleyo metaphor uthe omnye zizigaba zentetho but emnandi ithi sisingathekiso. Izingathekiso masisizulu eso. So ithi ke ntetho yambazalana, put on salvation as your helmet, take the sword of the spirit which is the word of God.
which is the word of God. Nam uba niyakhumbula ngoba khona iExodus apha ecaweni. Into yandinceda lilizwi, ndave ndawufunda izwi. Uba uYesu xa wayeshiywa wenza ntoni, uPawulos xa wayeshiywa wenza ntoni, xa abantu babexabanisa ecaweni kaPawulos wenza ntoni. Ndafunda izwi, ndamhlaba uSathane, zange ndibe depressed nango, zange ndiye kwasibhedlele. Because izwi likaThixo ulwa ngalo, awubi stressed xa unezwi. Because izwi ulwa ngalo. Kaba anike nive kuthiwa khona umzalwane ozixhomileyo. Umzalwane ozixhomayo kusube engakhanga benakrele libele kugidithomoyi lapho nokuchwechwa. Ndifuna kwale kuthiwa ichwechwa lapho. Nethomoyi necawe yamahlamvu. Zinto nento zemidlalo le. Uyazi uSathane usigcwalisa izinto engqondweni so that lingabikho ikrele. Nike nive esixhoseni ngomuntu ekuthiwa nguXhoba Fohlele. uXhoba Fohlele kuthiwa ligwala. uXhoba Fohlele ngumuntu othatha izinto ezininzi. Uyabona ngixoxa ukuphatha umkhonto, uphatha isibhamu, zizwe ezizokwenza ube defeated. So uSathane wenza ube nento ezininzi olwa ngazo. Endaweni yoba uphathizwe nje lodwa. Ulwe ngalo ingqondo yakho ishingacinana. So sithi ke kuthiwa the word of God is the sword of the spirit. Why kuthiwa the spirit? Kungenxa xa uhlaseleke engqondweni umoya ingcwele uzokukhumbuza izwi. Kumoya ingcwele okunika elilizwi. Anti noYesu waba tempted xa sele ehlelwe ngumoya ingcwele alithi. Into le ntoni? Anti uYesu waqala ehlelwa ngumoya ingcwele xa ephuma emanzini, then wathathwa ngumoya ingcwele ukuze ayohendwa. Xa efika uSathane ejika amatyebe zonke. Gqi izwi elithini umuntu akaphili ngaso sodwa. Deuteronomy 8 verse. Yekwedini wofuna uwina imali phela. Deuteronomy chapter. Ndibuza ivesi ingathi kulele kwamntu. Kwenzekeni? Ndibuza ivesi Deuteronomy chapter 8 verse 3. Waphinda uSathane wahenda uYesu ngevesi wathi iziphose ezantsi kuthiwe kothunyelwa ingelosi wathi qatha umoya ingcwele ivesi. So into yenzeka whenever you are attacked, umoya ingcwele ufaka izwi, umoya ingcwele ufaka izwi, umoya ingcwele ufaka izwi, umoya ingcwele ufaka izwi, because ilizwi yi-sword of the spirit, it's not your sword. But ke ngokufanele ilizwi libe khona engqondweni ukuze umoya ingcwele athi bring it into recollection. Yes. I think omnye uzama ukubuza uthi ke bread of life in terms of the metaphors. Iphi into bread of life? Iphi into ethe eBhayibheleni ilizwi bread of life? Because endo zimandes yabona xa uthi izwi bread of life kumanda ziba nguYesu mna qha wethe I'm the bread. Ukhona ke okwadibanisa uYesu akwaJohn 1 apho uthi ulizwi wayekhona abethatha lo lizwi wakumdibanisa nesonka sobomi kuJohn 6. Aneke siyame lihlanganise le nto singazaziyo la. Yes mawugaxi. Into enzeka niyeka ezinto zenza ilizwi likuncede niveni ufuna into nje eziqhelileyo yosodlekile sihluthi ubuka ndifundekela loo nto ihlukana. Yes. Ekucaca uba tata namaculo la masingawaculi masiqaliswe lithi siyahamba ngokukholwa liyaqhubeleka likwicilongo lize lithi ngoxa kwi-chorus siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasondla usigcine umalusi siyamazi. Angenzelanga loba makube kutshiwo ilizwi ligentla. Kaloku sigqibele kulizwi ngentla then ngosenondla ngongawubuza ubunondla ngantoni. Ngizama ukuthi nihluthi ngumdlalo lo. Because uyabona qhamza uba uke wathi izwi sisonka. Xa usowudlile iba khona into efuna ukuphinde uyenze. Uyalala qha ukudla kuzisebenzele. That's why nango abantu ilizwi bavele balive babe sebelala bacinga balilo lizosebenzela kanti izwi liyenziwa. So number 1 isword. Once kwathiwa isword so vele uyazi ba kune activity ozoyenza apho. Number 2 it is the seed. Ilizwi is seed for the fruit of the spirit. Ngokwa Luke 8 verse 11. Phaya kuthiwa imbewu yawela apha endleleni, yawela ematyeni, yawela emithaneni namefa, yawela uthi ke ngoxa ichaza uYesu, this is the meaning of the parable. The seed
is God's word, which means ngoxa ndishumayela uvele wazi uba ye utata umfundisi uzotyala ke namhlanje. Uyava amnandi la mazwi. Utata umfundisi besizonika izixhobo namhlanje. Intoni ke ngoku isode. Namhlanje bekuzothiwani utyalile umshumayeli namhlanje. Ungamxelela nawe wawuqhamza noba ngutata uVediman. Tata uVediman, you have planted. When you come back, you shall see the fruit. So ube yaziphawula ezi metaphor zenza kulindeleke i-result. That's why ke ngoku uba usebenzise zona kuzoba lula ukuba i-sanctification ibe yinto oyilindeleyo. So sithi ke ngoku ilizwi limnandi xa kuthiwa yi-seed. Because ngaze sibuze ngo ane njengoba sityala kangapha kuwe kanti siyifumana i-fruit. Nawe uyazibona uba ye kudala kutyalwa ngoku kufuneka i-fruit. Andikuthiwa nabantu abakholwa kakuhle niyobabona by their fruit. So i-fruit isuka kwizwi ke ngoku as the seed. Sivene. Number 3. Nifuna kube sonke ndiyakuthanda ukudla. Sondlile umuntu abantu. Number 3. Kuthiwa kwindumiso 119 verse 105. 115 105 kuthiwa your word is the lamp to guide my feet and the light for my path. Kusho ukuthi izwi ke ngokulintoni lisisibane. Kusho ukuthi xa ungumzalwane you don't run out of options. Izwi liyakukhanyisela on what you should do. Most yabantu abazibulalayo ngabantu abathi I've run out of options. Kumnyama andazi noma mandithini kodwa izwi kuthiwa likukukhanya. So xa likukukhanya ke ngokwendleleni yakho izwi liyakubonisa uba lisisibane senyawo zami, ilizwi lakho likukukhanya emendweni wami. Kusho ukuthi indlela yomzalwane nje iyakhanya. Nike nive amagqirha nabathandazeli bethi makukhanye bade baphathe namakhandlela into yokuhlukanisa iminyaka 31 kaDisemba crossover phatha amakhandlela kuthiwa makukhanye makukhanye. Izwi likaThixo lokukhanya. Xa kuthiwa likukukhanya lithetha ukuthi licounselor, lingumcebisi. Lingumcebisi izwi. Number 4. Ilizwi kuthiwa is a mirror. James 1 verse 23 angaqala kuverse masijonge verse 23 kuthiwa intoni ilizwi lisisibane lisisipili. Kusho ukuthi ngoxa siza nezwi apha lifikele kuvezele exactly what you are. Andithi imira niyaphawula uba imira isinceda ngaphezulu kwamanzi. Yephi into enceda kakhulu ukuze ube confident between imira namanzi? Uba ungahlamba ngoba khona amanzi kodwa ingabikho imira, ungahamba uzithembile. Because okokuqala awazi noba isephu isuse yonke, awazi noba i-toothpaste imi njani, nento oyithambisileyo uzoba ngathi ulusana ivaseline igcwale ebunzi ingabikho kwezinye indawo. So izwi lisisipili. Kuthiwa for if you listen to the word and don't obey it, it's like glancing your face in a mirror. Next. You see yourself, walk away and forget what you look like. Uthi xa umamele ilizwi awalenza ufana nomuntu ofike wazibona esipilini wabona bakakamanga kwelicala. Xa esuka esipilini wabe seyilibele. So ube yaliphawula ngoxa uthiwa liyimira kuthetha ukuthi lisoshunyayelwa liyakuvezela and then you take remedial action. So ube yazibona as metaphors zonke ziyakuncedisa uba wenze something. Emveni uba uzibone esipilini ulungisa lento ibi wrong. Nike nibaphawule abazalwane bangoku uba uThixo uke wenza kwave kwachazwe izinto zakhe uba uvela athi umfundisi bemgcwalisela. Akubi njalo uxelelwe straight. Kaba xa ndishumayela le eAlbertine ngandla umenye umfundisi phatha into okuthiwa ngutata uKhakude. Xa ndigqiba ushumayela qho kusho ukuthi ndathi ba prophetic.
ndive ndithethe izinto kwakunyanzeleka phakama hayi ke umfundisi khandi ndincokole naye because ube ndingancokolanga naye inyani funa amane ezijustifya because ndizitshile iindaba zabantu so fanele wazi uba xa ndikhwele ezindabeni zakho andixelelwanga ungade uzonde ifriend yakho yini ndimxelele ndamyala izwi uThixo ulisebenzisa njengemira you see yourself imira iyexoka but zikhona imira ezixokayo zikhona ezimira uthi nguzo isidudla veze kwenza ube ngumncweshu omde andingazibona imira ezinjani kube khona esinye sithi ngokumncinci vese kwenza ube sisidudla kangaba abantu bayithanda imira xa beclean uyazi bakhona abantu abangade batshayiswe zimoto edolophini uba bahamba eca kwe-buildings ezinamafestile akajonge endleleni ugilana aba sorry bezibhekile sorry uhambe etshayisa abantu because imira bayithanda kodwa izwi ubungalithanda njengemira wathi omnye umuntu khona abafazi abahlala emireni 1 hour yonke ndinganibuza nangonitsho amaxesha anayohlala ixesha engakanani emireni awuhlali wenzani ewe kaloku noba uhlala emireni ngeke uthi ungabi nalixesha ku-oma phambi kwalo ixesha qikelela ane-plus minus okanye kwaxhomeka uba wenzani plus minus ke uthiwa odana kuzojaja ukuba yinyaniso naleyo yes ane-plus minus Noma 5 minutes. 5 mama ugaxi wena somdala phambi kwemira okanye kodwa iqaphela hayi andiyifuni impendulo ethi siyidlula ndifuna ixesha 5 minutes 5 minutes cha ingathi kufika uyi-5 minutes ompazi 10 minutes sino or xa izijija intloko apha libaseka umama uchakela uvela afika athi gqi 1 minute ziya plus minus 20 kuyashiyana ngokweentsuku ne bomi ingathi kuyadla niyazi ukuthi xa ukhona le nto niyithethayo yonke niyishoyo babi yima belindele uba abanye bazothi kushiyana iinwele zam bazinjani because xa uchebe inqayi uyazigqithela nto ezilungu ukuthi usho wami ngoku xa uvele ucaba kuyafana uDumozi hayi uDumozi ngamqikelela ke ngashemi 1 hour 45 uDumozi oko wazithanda but no lentlobo imbi sithi uqala kamudibana ePort Edward lilate kuve umuntu yinzwakazi nobuyahamba eDumozi xa uhamba kakade kuyenzeka uzikhwetshe because thina xa sihamba uthi uyofika endlini apha eziqulubeni bekugcwele udaka uDumozi anganxiba izihlangu ezimhlophe xa efika endlini izihlangu zakhe ezimhlophe babuza abantu ubungazinxibanga nezihlangu linenekazi kodwa ke ndicinga uba angathatha 1 hour 45 minutes ngede bexesha elide kusho ndikade ndigqiba ushumayela uDumozi ndiyexa uthanda xoka uDumozi then sithi lizwe yintoni imira make sihlale kulo ke ngexesha elide nje nabo bathatha 5 minutes ke ningabi ne-excuse ethi hayi ke nebhayibhile uzoyifunda 5 minutes because I mean number 4 second last sizoyeka namhlanje number 4 water number 5 kanti manje no sithi okay sithe unumber 1 unumber 1 is sword number 2 seed number 3 lamp number 4 mirror number 5 yes water ku Ephesians chapter 5 verse 23 verse 26 okay masiqala ku 25 anakho verse 25 funda usino ndivile uba ungena morning class and kungabubulisa impela emntana ndiyamxolisela usino nimthandayo namthanda xa segqibe i-catch up kuthiwa for husbands this means love your wives just as Christ loved the church he gave up his life for her
Kuthiwa nina madoda bathandeni abafazi benu njengoba naye uKristu walithandayo ibandla wazinikela ngenxa yalo. Next. Kuthiwa to make a holy and clean, washed by the cleansing of God's word. Kusho ukuthi ukuze alingcwalise alihlambulule ngokuhlamba kwamanzi ngelizwi. Andaba ndimlibele kanjani unansi uYesu? Simlibele kanjani uYesu pha? Faka uYesu pha mzongani. Nani fakani uYesu pha kwi-agents. Anti niyeva pha bawuthiwa uYesu lenzani nansi ibandla lakhe? Umakoti wakhe uyamhlamba ngantoni? By cleansing of God's word. Ukuze alingcwalise alihlambulule ngokuhlamba kwamanzi ngelizwi. So ilizwi lifaniswa namanzi, liyakuhlamba. Kukho abantu abangahlambi ixesha elide, kodwa apha elizwini khawuhlale uzisowukhe elizwini. Kangaba ndiyacinga uyazi bakhona abashumayeli abaye bazidle sino ngoba yena ushumayela 10 minutes. Kusho umuntu onjalo fanele uhlamba ubuso qa. Izwi befamba sihlala 3 hours, 4 hours, ulimamele lishunyayelwe ecaweni, uyolimamela emotweni, uyolimamela lihlamba ingqondo yakho, lisusa lo doti ukhule ummamele. So kuthiwa ke uYesu uyalingcwalisa ngokuhlamba uthini? Alihlambulule ngokuhlamba. Kuthiwa ulihlambelani ke uYesu? Next verse. Next verse zonke okanye umuntu. Kuthiwa he did this to present her to himself as a glorious church without a spot or wrinkle or other blemish. Instead, she will be holy and without fault. Kusho ukuthi kungenzeka umakoti kaYesu abe holy. Uholy uthini? Sanctified and without fault. Andithi niyayikhumbula ingoma ethi amabala onke angcolisa umoya wami ndihlanze kuwo namhlanje. Ukuhlanza njani uYesu kulo mabala ngezwi. Uyazi ba okay uze ecaweni ngenye imini bomi usho bayi ndiyishayile namhlanje ndiyobiza uamen qha. Xa sekushunyayelwa awaveza uThixo amabala akho. Awaveza uThixo amabala akho. Endaweni yoba uzijaje uzikondeme. You just have to say thank you Jesus ngokuba undihlambe. Kuba undihlambela to present me before yourself. Ungayovela ungumakoti onodaka lapha. Onelokho engcolisiweyo. Ube nelokho ehlanjiweyo. So kodwa ke ndithetha ngezwi namhlanje not ngegazi because abantu bathanda ukudojela egazini ezaba bangalenzi izwi because uJames uthi musana bangabevi kuphela bezwi kodwa yibani ngabenzi balo. So xa usenza izwi you are applying it in your life ukuze likuhlambe. Xa unokuhlala eca kwesephu ngakulini. Xa unokuhlala eca kweshawa iveki ungakulini. Xa unokuhlala ephakathi ke ngokwishawa kodwa ungawavulanga amanzi. Which means isephu namanzi nemira yonke le idinga your action. So bazalwane masiye sitshintsha siye sahluka sibe lenhlobene sicefe ngicela siphakameni. Oh, the last one, hey. The last metaphor niyibhala noba nimenyawo is the truth. Why simfaka uTruth as a metaphor? Because umuntu angathi hayi into eclean. I mean into eclear. Xa sifaka ngoba iTruth izwi sizama ukuthi njengoko abantu abasibhidisayo abathi xa sibaxelela ngezinto bathi hayi if it works for you it doesn't mean it can work for me. Masazi uba izwi likaThixo works for everyone. It is the absolute truth. Izwi likaThixo is the absolute truth. Ngoka John 17:17. Sanctify them by the truth. Your word is truth. Ndifuna ukuthandaza nani ke. uThixo asihlanze emoyeni wethu and sibe intentional sazi ukuthi asihlanjwa zingoma asihlanjwa ngumdanso asihlanjwa icawe but icawe iyancedisa nti kuthiwe icawe is the foundation and the pillar of the truth. So icawe kulapho sifumana khona sanctification in terms of
ukuba ilizwi libe yimira. Ndifuna ukuthandaza nawe ke namhlanje uThixo akuncede, ndifuna aninike isibindi sokuba xa kufuneka nohlukene nohlukanisiwe ni-sanctified, you need different ngokwe-values, xa nihlaselwa ningatyhafi. But at the same time ndiyanikhuthaza ukuba thathani izwi nilithathe serious. Ufuna ndithandaza nawe, you may raise your hand. Heavenly Father, siyabulela Nkosi ebusuku ngezwi lakho elisihlambayo, and we are praying uba usincede Thixo wethu olungileyo ukuba silithathe serious izwi lakho ne-metaphors esizivileyo zokuba izwi lakho lisisixhobo sethu sokulwa, yi-sword of the spirit, yimira, yimbewu efanele siveze kuyo sonke isiqhamo sakwamoya sithi individually. Sincede ukuthi when we are sanctified by your word and the world hates us, sikwazi ukuma singabi izintementeme noba basishiye besicinga uba bazolwana kunye nathi, basincedise kodwa sazi uba uminathi ngamaxesha onke, and you are strengthening us. In Jesus' name, amen. Yekwedini